Sakantikon ia A·chikko koboro rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Manderangni neng·nikanirangni bidingo golpogrikna CM Connect programko Ampatio ong·ata. Ampati, July 25, 2024. South West Garo Hills District Administration block levelni gita songsalni manderang baksa agan golpogrikani programko CM Connect-ni ning·o Ampati Mini Stadium-o ong·atangaha. Ia programo Skotong Minister Conrad Sangma an·tangan donge manderangni neng·nikani aro nangnikanirangko knae ra·e biapon aganchakanirangko on·angaha. Ia programo dingtang dingtang line department-rangni officer-rang aro department-ni head-rangni gisik nange bak ra·anganiko nikangna man·aha. Jemangan manderangni neng·nikani aro sing·doanirangna aganchakangaha. Manderangni neng·nikanirang jekai rama jal·ang, ringanichi, bijoliko tik ong·e watgijani, poraie skiani, a·bao aro uandake dingtang dingtang neng·nikanirangni bidingo agan golpogrikangaha. Bang·a neng·nikanirangko knangani ja·mano adita nangnikanirangko Skotong Minister ua biapon cholko ra·e kamko ka·angaha. Unbaksana mitam nangnikanirangna man·a kragipa manderangna cheque-rangkoba sualangaha. Adita neng·nikanirangko knae ra·e, ia neng·nikanirangni bidingo nambate u·ie ra·chenge kamrangko ka·anggen ine Skotong Minister aganangaha. Iani gisepon mitam waiting shed-rangko rikachoanirangko man·a kragipa manderang man·kugijanirangkoba u·ie ra·angaha. Una agreba CM Connect-ni gamchataniko aganengon, ian sorkarini ong·atenggipa ja·ku de·ani ong·a aro helpline number 1971-ona call ka·ate an·tangni neng·nikanirangna ku·rong on·angkuchina. Una agreba CM Connect-ni gamchataniko aganengon ian sorkarini ong·atenggipa ja·ku de·ani ong·a aro helpline number 1971-ona call ka·ate an·tangni neng·nikanirangna ku·rang on·angkuchina Skotong Minister didiangaha. Andake manderangni chu·gimik namgnina uamangni nangnikanirangko kimkim ong·e dangdike on·angchina sorkarini officer-rangko Skotong Minister ge·etangaha. Apsan daken biapona re·ange manderangni neng·nikanirangko rongtale agantalate manderangna kimkim ong·e dangdike on·aninaba Skotong Minister officer-rangko mitelpilangaha. Ua jolni women community member-rangna, village organization-rangna aro self help group-rangna chu·gimik gong 3.20 crore-ni cheque-rangko on·e dakchakangaha. Unbaksana CM Elevate program-ni ning·o Garo Hills-ni dingtang dingtang a·jani sakdok manderangna agriculture response vehicle-rangkoba on·angjolaha. Ia programo Power Minister A T Mondal, Salmanparani MLA Ian Botham Sangma, Mahendraganjni MLA Sanjay Sangma, Rangsakonani MLA Subir Marak aro Boldamgrini MDC Steve Marakba dongpae bakko ra·angaha. Baghmarao DTO-ni kamtangko tik ong·e ka·jaenganina gipin biapchi watachina Skotong Minister-na chiti sedoa. Baghmara, July 25, 2024. South Garo Hills Baghmarani District Transport DTO kamtangko tik ong·e ka·jaenganina aro niamni a·palo garirangoniko tangka gilenganina A·chik Krima Council Headquarter Turani Vice President Grenade M Sangma Skotong Minister Conrad Sangmana chitiko sedoataha. Baghmarao songdongenggipa bang·a gari salgipa aro garini nokgiparang DTO-ni kosako niamni a·palo check gate-rangko kulie garirangoniko tangka paisa gilanirangko dakenga ine matnanganirangko knasona man·aha ine Sangma janapataha. Apsan dake DTO kamtangko tik ong·e ka·jaani a·sel bang·a manderangni driving license, registration certificate, RC aro garini nanggipa lekka puncture-rangko tarianio bilsisana batpilomangba tarigija galchipe donanichi manderangna name neng·nikanirangko on·enga ineba Sangma janapangaha. Iani gisepon Baghmarao Motor Vehicle Inspector, MVI, aro police-rang salantio check ka·ani a·selo jolo manderangni gari gora re·ruranio namen neng·nikanikoba on·enga ineba Sangma janapangaha. Indakgipa obostarangko chagrongengani Baghmarani DTO-ko gipin biapchi watatchina aro niamni gita nanggipa ja·kurangko de·e nirokatchina Skotong Minister-ko didiangaha. Una agreba indake niamgri gari gorarangoniko tangka paisarangko gilenganina Baghmara DTO-ni kosako Baghmara Police Station-o badi ka·anikoba dakangaha. South West Garo Hills Betasing gital C&RD Block Office-ko CM oprake on·anga. Bristibar salni bako South West Garo Hills Betasing C&RD Block-ko gital rikmangipa Block Integrated Development Complex-ko a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma oprake on·angaha. Ia programo C&RD aro Power Minister A T Mondal, Salmanparani MLA Ian Botham Sangma, Mahendraganjni MLA Sanjay Sangma, Rangsakonani MLA Subir Marak, Boldamgrini MDC Steve Marak, dingtang dingtang department-ni aro a·jani officer-rangba dongpae bakko ra·angaha. Ia gitalgipa building-ko rikachoani tom·tome matchotatna man·anina jolni manderangko mitelan baksa Sangma uni 2018 bilsio skodong minister-ni kamko jako ra·ani somoio a·doko chu·onga gita sorkari office, LP school, PHC aro CHC-rang donggijaniko aganangaha. Indakgipa kamrangko ka·na somoirangko nanggenchimoba, manderangna namgniko ra·bana gita sorkari bimchipe kamko ka·enga ine Sangma aganangaha. Bang·a department-rangna gital office nokrangko rikna gita tangka paisarangko chamat man·aha aro dingtang dingtang department-ni gital rikgimin building-rangko ia bilsini gisepo opakre on·na miksonganikoba Sangma aganangaha. Una agreba office-ona nanga kamna re·bagipa manderangna sengchakram biap, mikka, chiko chimonge donani aro solar power-rangko tarichina gitaba Sangma administration-ko didiangaha. Ia gitalgipa building nok te·sa gitasan ong·aia, indiba officer-rangni bimchipe simsake aro name dangdike on·achisa dingtangataniko ra·bana amgen ine aganan baksa BDO aro block officer-rang neng·nikanirang donggenchimoba manderangni namgnina chu·gimik dangdike on·china didiangaha. Apsan dake songdongenggipa manderangkoba office-o kam ka·giparangni neng·nikanirangko ma·sichakrike sinjetanirangko on·jachinaba Sangma didiangaha. Meghalaya a·doko indakgipa kamrangko name ka·anichi ma·mong sorkarini gita bang·bate tangka paisarangko chamatanikoba man·engaha ineba Sangma aganangaha. Skodong minister Sangmani songadamo songdongenggipa manderangna namgniko ra·bana bimchipe kamrangko ka·engani C&RD Minister AT Mondal de·mitelan baksa gital C&RD office nokko on·anian songadam nokadamko ra·dona kam ka·ani ong·a ine aganangaha. Ia gitalgipa block office-ko on·anichi songdongenggipa manderangna bang·a namgnirangko ra·bagen ine aganan baksana ma·mong sorkari scheme-rangko man·na amna gita Aadhaar card-rangko bank baksa link ka·chinaba didijolangaha. MPSC-ni MCS prelims segimin lekkarangko nipiltaina tik ka·aniko Dr. Mukul J Gala. Madanggipa somoio Meghalaya Public Service Commission, MPSC-ni Meghalaya Civil Service, MCS prelims porikako segimin sak 63 mang candidate-rangni answer sheet-rangko mamung pangchakani gri nipiltaina tik ka·aniko a·dokni gitcham skodong minister aro AITC-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma jegalataha. Ia kamko ka·aniara niamni a·palo ong·a aro cha·bokani ong·an baksana an·tangtangni mandetangko kamona rimnapna gita joton ka·anisan ong·a ine Sangma aganangaha. Iani gisepo indake mamung pangchakani gri MCS prelims segiminrangni answer sheet-rangko nipiltaina tik ka·aniko jegalan baksa iani kosako am·saaniko dakangna nanga ine Dr. Mukul aganangaha. Autonomous District Council ge·10-ni dilgiparang Union Home Minister-ko grongenga. Bristibar salni bako Autonomous District Council, ADC, ge·10-ni dilgiparang skodong songjinma New Delhi-ona re·ange Union Home Minister Amit Shah-ko grongengaha. Ia ge·10 Autonomous District Council-ni dilgiparang India-ni Constitution-o Sixth Schedule-ko ra·gatanio neng·nikani aro namnikani bidingo agan golpogrikangaha. Indake ong·engan uamangni janapgimin neng·nikanirangko jasani gisepon kamrangko ka·e on·na Union Home Minister tik ka·angaha. Ia Sixth Schedule-o Constitution-o ra·gataniko Union Minister of State-ni rilanio dongimin committee-rang parakataniko dakanggen ine KHADC-ni CEM Pianite Singh Syiem aganangaha. Ge·10 Autonomous District Council-o dingtang dingtang neng·nikani aro nangnikanirang gnang, jekon iarangni bidingo Union Minister baksa agan golporime chanchirimangaha ine CEM parakataha. Unbaksana ia ge·10 Autonomous District Council-ni dilgiparang re·baenggipa August 10 tariko ADC-rangko bilakbatatna gita Shillong songjinmao tom·e chanchirimanggen ineba CEM aganangaha. Home Minister jasani gisepon janapgimin pilak neng·nikanirangko knachake nirokatna ku·rachakanina namen katchabea aro ka·donganiko man·aha ine Indigenous Regional Alliance-ni Chairman Pradyot Manikya Deb Barma aganangaha. Unbaksana Sixth Schedule-ko Constitution-o ra·gatna man·a ka·donganiko agane batanggimin somoirango je party-ba ma·mong sorkariko salaichina ku·chakgiminko a·songni sorkari ong·anggimin chu·sokatna nanga ong·aka ineba Deb Barma aganangaha. Tura District Auditorium-o job fair-ko ong·atanga. Sukrobar salni pring 11 bajimangoni Meghalaya State Skills Development Society, MSSDS, Labour Department, Employment and Skill Development-ni gita Tura District Auditorium-o job fair-ko ong·atangaha. Ia job fair-ko MSSDS Labour Department-ni ning·o India a·songni a·palo jekai UK, Japan, Germany, Saudi Arabia, Singapore, Europe aro gipin a·songrango healthcare, hospitality, sales or customer care, event management, retail management, manufacturing, aviation, IT, construction aro logistics-ni department-rango kamrangko ka·na cholko on·ani ong·a. Ia program-ona Skodong Minister Conrad Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e job fair-ko oprake on·angaha. Apsan dake a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani, officer-rang aro gipin dal·dalgipa manderangba sokbae ia job fair-o bakko ra·angaha. Dingtang dingtang biaprangoni sak 700 mangni gita chadamberang job fair-ni bidingo uie ma·sie ra·na gita re·bae bakko ra·angaha. Batanggimin salrangoba a·doko bang·a kam gri dongenggipa chadamberang job fair-o bakko ra·enba Japan aro Singapore-rango kamrangko ka·na seokako man·angaha. Ian a·doko kam gri dongenggipa chadamberangna mingsa nambegipa cholko sorkarini gita on·enggipa ong·a. Rongjeng Forest Range-ni auction ka·gimin bolrangni palo tange dongenggipa bolrangko den·skae salenga. Rongjeng Forest Sub Beat-o chimonge dongimin gitcham bolrangko palatani gisepon dak ka·e man·anggiparang Rongjeng Forest Sub Beat-oniko ra·anggija Rongjeng Forest Range-ni ning·o ong·gipa Rongjeng Dambo Reserve aro Darugri Reserve-oniko niamni a·palo tange dongenggipa bolrangkosa den·e ra·engani gimin A·chik Organization for Social Welfare, AOSW dolrang Rongjeng Forest Range Officer-ni kosako Williamnagar Division Forest Officer-na chithi see uiatangaha. Batanggimin somoio Rongjeng Forest Sub Beat-o chimonge donenggipa gitcham bolrangko on·atani pal Rongjeng Dambo Reserve aro Darugri Reserve-oniko tange dongenggipa bolrangko den·e gari truck boldok mangni gita department-ni nika on·sale ra·anganiko nikna gita man·angaha. Indake ong·engon Rongjeng Forest Sub Beat-o DR Lot 7 and 8-rangko da·onaba chimonge donenganiko nikna gita man·kuenga ine AOSW dol janapataha. Ia kamko ka·aniara niamko pe·ani ong·an baksa department-ko bodnam ka·ani ong·a aro range officer-ni kosako raka ja·kuko de·e am·sandianiko dakangna nanga ine AOSW dol janapangaha. Apsan dake ia kamko ka·aniara A·chik a·songni gamjinko nisiani ong·an baksana a·dokni kajina man·gniko gimataniba ong·a ine aganangaha. Una agreba indake niam gri tange dongenggipa bolrangko pale cha·anina Rongjeng Forest Range Officer-ni kosako nanggipa ja·kurangko de·e aganchakanirangko on·china AOSW Williamnagar-ni DFO-o didiangaha. Meghalaya Legislative Assembly-ni attam session-ko salbongana ong·atna tik ka·a. Business Advisory Committee, BAC tom·aniko matchotani ja·mano Meghalaya Legislative Assembly-ni attam session-ko August jao salbongana ong·atna tik ka·anio a·dokni Assembly Speaker Thomas A Sangma parakataha. Ia attam session-ko August 23 tarikoni a·bachengate 30 tarikona ong·atna tik ka·angaha. Ia salbongani attam session-o salgittam sorkarini nangarangni gimin golpogrikaniko dakanggen aro salgni legislator-rangna dingtang dingtang nanganirangni bidingo aganna gita cholko nangskagen ineba speaker uiatangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.